Ah, strés begini. Eh, kongsek dulu. Siapa? Ah. Halo Google, musik galau, ini mesti DJ lo jalan. Ah, musik paling gaul nih. Cintaku padamu seperti kupa yang layu. Walaupun layu tapi masih enak pakai dikinyuin. Asik, mantap nih. Ayo. Berikan semuanya padamu, sayangku. Tangan di atas. Yang kenceng. Asik. Biasa jadi dia ini nah. Timpal lu telepon. Dia itu mana? Wah, Nyoman ada telepon. Halo. Halo. Jene, Bro. Cang galau nah. Nah, isep. Ada minuman ini. Nah, yang ngalih dik GPL lah. Gak pakai lama. Nah, cang punya gini. Oh, nah. Kok nih GPL? Pakai lama. Oh, nah, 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 nah. Entas, entas. Sip. Kemik bungut cine. Hai, ngalih dik. Ada kemik bungut cine. Hah? Cang panas nah. Nah, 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 nah. Nah, sip. Wih, keleng ape benyah. Begalau bin ape benyah keleng. Ah, bang, bah. Galas keleng. Bang, bah. Wow. Minum. Awas lemah itu semua hidup. Kiabas mesti. Eh, oplosan lemah itu dah. Nah, cari. Keleng lemah ne pasti marut. Keleng sok kene. Hei, kene duit gaji ne. Nah, cang dot curhat jak ci. Mai dini negak ke. Balik. Nah, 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 nah. Enggak, enggak. Duh, kene duit gaji ne. Ingoh cang. Apa nih ngeranang ci nyemak gaé kéné? Tobat, Bro. Tawang-tawang cai yo. Cang bek lah masalah, makané cang minum. Apa masalah ciné, Cik? Tuturang ya, tuturang ya, rasa. Ibi cang sudina jak tunangan. Ini cang udah sing ngelah gaé. Tapi sing ngelah cang. Itu masalahnya cang minum ya. Stres cang. Tapi liu ci ngelah masalah, da cai nyemak gaé kéné. Tapi ci nyemak gaé kéné, cang suud masalah ciné. Men sing kéné jemak gaéné apa, Bin? Ci nyak miayain idup cang, eh? Sing ja kéto, Man. Men éngkén. Lu né jemak gaéné, roh. Pang ilang punya cang, eh. Oh, roh, bilang atenges stres cang, roh. Tidak. Ya, wah. Bang ci pang ilang stres cang, Dik. Ci cang éngkén. Cang ba curhat nah. Ci bang cang solusi, Dik. Nah, jani cang ngemaang solusi, tapi ci da nyemak gaé kéné. Nah. sing nyemak kéné, tapi ci jani ngemaang solusi pang beres masalah cangé jani. Yén sing beres masalah cangé, apa jemak gaén cangé jani? Bén cang mamunyah. Nah, sama kita tuturang masalah ci né engkén, pang beneh cang maang solusi jani. Ah, nah, nah, enggak. Lélé kalau cang sangat. Ah, kéné. Pang tawang ci ya. Ipuan cang pecat uli tongos magaén cangé. Kan ba cang ba nganggur nah. Sing lapis, otomatis sing lapis ya. Tunangan cangé nawang. Ibi cang suud dina jak tunangan cangé. Jani cang pengangguran nak truna sing lapis. Stres cang. Né lu minum nak gaén cangé. Pasti cuma sedih orin pesing bang nyemak gaé kéné. Ngoyo libané. Nah, apa jani solusi ciné jani? Ipuan kan ci to pecat to. Belum gaén ciné. Ci to da tan pantang menyerah. Ngalih gaé ané baru, ané luungan kén ané gunané to. Apa buin ci, engkén aja tuni, suud dina ka tunangané. Oh. Ulian engkén, ulian sing ngelah gaé. To tunangan ciné to ba madan tunangan jelék to. Ngalih buin ané jegegan kéto, maan ci. Jak ci jengahang iban ciné ngalih gaé ané luungan buin. Pantauan ci nah. Kéto. Apin ci liu ngelah masalah terus kéné. Ingetang, da tan nyemak gaé kéné. Né gaé jelék né. Da tan nyemak gaé kéné. Mau pelih ané ciné. Nah, kéné jani intiné. Yén ci ngelah masalah, da dogén tan nyemak gaé minum. Nah, yén kéto cang pelih. Nah, cang suud nyemak gaé kéné, tapi besik kal ngidih cang. Nah, nah, apa? Bin cepok gén cang ngidih kéné. Nah, sekali.